Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube aku, Mbak Pak Official. Oke teman-teman, jadi ini aku mau berbagi resep karena ini kan anakku tuh udah panas, terus kena radang itu udah 2 bulan lebih ya, minum obat terus. Jadi waktu mau berobat tuh aku gini ke suamiku, bilang gitu ya, ini kan si Raka udah lama nih minum obat-obatan dari dokter gitu ya, minum obat-obatan tuh udah lama sekitar 2 bulan lebih gitu dan gak ada hasilnya gitu ya. Jadi aku memutuskan, ya aku kan izin dulu ke suami ya bun ya, aku memutuskan kalau ini tuh apa, aku mau buat yang alami buat batuk, pilek, batuk, karena biasanya kalau radang kan batuknya di tenggorokan itu sakit kan. Jadi ini aku mau kasih resep obat alami buat anak-anak yang di rumah. Ini diminum umur 1 tahun ke atas ya bun ya, karena bayi tuh di bawah 1 tahun tuh nggak boleh kayak minum yang madu seperti ini gitu ya. Oke, jadi yang pertama siapkan dulu bahan. Yang pertama ini adalah madu. Aku memilih madu TJ, ini madu anak TJ Joybi, soalnya harganya murah, cuma 13.000. Ini yang original ya bun ya, rasa original. Ini murah banget, 13.000 tuh madunya, madu yang original. Dan di sini juga ada lemonnya dicuci dulu ya bun ya. Di sini ada sendok dan gelas. Oke, pertama-tama kita iris. Mohon maaf ya bun ya, ini udah bersih ya. Jadi ini kita iris dulu. Ininya, lemonnya kita iris ya. Lemonnya ini kita peras sekitar 1 sendok makan gitu ya, 1 sendok makan bun, bisa pokoknya 1 sendok makan lah ya, sekitar segitu. Habis itu setelah kita peras, lanjut kita memakai madu. Aduh, aku ini juga lagi pilek, bapil juga bun ya. Oke, jadi ini seperti ini madunya. Terus madunya kita kasih 1 sendok makan ya bun ya. Biasanya tuh kan kalau madu sama ini namanya, biasanya kalau madu sama lemon ini tuh enggak, lemon kan biasanya asam nih ya, terus sama madu itu jadi enak, jadi anak-anak itu bisa suka gitu ya. Kalau misalnya mau ditambah lagi juga boleh, jadi setengah sendok makan, jadi madunya 1,5 sendok gitu ya, nggak apa-apa ya bun ya, karena buat obat daripada minum obat-obatan terus menerus, karena anakku tuh udah 2 bulan lebih minum obat-obatan seperti itu ya. Soalnya aku mau nyoba yang alami dulu gitu ya bun ya, biar hasilnya tuh juga siapa tahu lumayan gitu ya. Oke, sekarang aku mau cobain ke Raka, si ekspresinya si Raka minum itu ya. Ini si Raka lagi minum obatnya yang alami ya bun, jadi jeruk lemon sama madunya yang original ya bun ya, karena ini tuh resepnya memang seperti ini. Ada diminum, dihabiskan Raka langsung gitu loh, biar enak. Jangan gitu minumnya langsung gini, jangan dijilat-jilat gitu. Ya nggak apa-apa, biar penonton di rumah tuh tahu kalau Raka kalau minum itu kayak gitu. Ayo, jangan gitu langsung aja, soalnya kalau gitu malah kamu meringis
Ayo cepet langsung aja diminum gitu, nggak usah dirasain. Daripada yang pahit. Raka lucu. Enak ya, tapi enak kan? Ya, enak sayangku. Tuh dia tuh bapil guys, batuk pilek gitu. Udah dulu ya guys ya videonya, selesai. Ini si Raka mau lanjut minum obat herbalnya. Semoga dia bisa lekas sembuh dan membaik. Semoga obat ini yang alami ini ada hasilnya ya bun. Jadi ini 1 hari 2 kali gitu ya bun ya, siang dan malam sebelum tidur gitu. Oke bunda, dadah Raka, dadah, terima kasih kawan-kawan. Makasih kawan-kawan.